Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, arni angsam abirta pini langpon ik tha. Ke-ongdung APHLC asong aphan kekroi arat atum puthot BJP asong along kachepaokdun. Pini Thangthang niphai krepho arni East Karbi Anglong District Committee, Bihar Vajpayee Bhawan, BJP ahemsai along bang pharo phli sose APHLC aphan kekroi arat atum puthot BJP aparty along kachepaokdun. Pini bangso mass joining amei along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, PM Amarsing Tisso, MLA Dorsing Ronghang, EM Surya Rongphar, abarim PM Horensing Bey, anparta kedo-an board chairman lapen BJP spokesperson atum pen chetongdun. Rat aphan abatai batai jongsi chobailo pulote, je rat atum ta labang ke kroikre lapen ke alangtum aphan iri aji. Laso angthek ke nangtum chinilo. Abatai batai kachobai, enan example dolo regional political party atum. Lake non la APHLC pu kachekroi, amethang si ketheknei kerenei J I Kathar. Nangtum la chinilo je election date, MP election date pen aphi alangtum social media along lahai pen-an mispropaganda do, lapen social media team pen alangtum pen-an rat aphan pachethang tap do, halai pachethang tap ajoine pen monit atum matha kirla pen, monit atum matha parsik pen ako monit atum la ko chaplo sirlo, laso buji pensi kechengsi dak Socheng constituency along bang suri hini ra bang pharo isi APHLC atum nangjoin dunlo, nangtum la theklonglo. Lapen Amreng constituency along 24 arni, 25 ke Christmas lo, 24 arni si Christian atum si ke-ong aphai ke bang suri phli sose armu neli aphai chetene detlo. Hala dak tame nangtum la theklonglo social media hoi pen, dak tame APHLC che-o pen alangtum BJP along nangchepaokdun. Thik lason dak si Dhansiri along tame nangtum theklonglo, dak Diphu adunghet lo, bang suri kethom sose APHLC atum che-o pensi hadak constituency committee a general secretary pen chenglok alangtum keseng a branch do-an atum bang che-o si dak BJP along nangchepaokdun. Lapen ke dak Lumbajong along ta chu bang suri isi sose aphai abang ke nangtum theklonglo, Rengbonghom along, hadak ta APHLC pen che-o pen BJP along. Pini abang ke aphai ke bang suri isi doji pulo seta pini kejum abang ke non ke nongkreng apor, rong ke rong ok lapen chojun pini dokok ajoine pensi lapen pangri pangdong adam sara do-o ajoine si nangdun-un-e detlo. Pini abang ke bang pharo phli pho bak dolo, nangtum theklonglo, pini abang APHLC pen che-o si Van Phangcho alangli aphrang ke dak Lumbajong along IT cell na convener lo pu APHLC alangli tirpi ponsi alangli che-o si pini BJP along nangchepaokdunlo. Lapen ke along kaprek kaprek a constituency ta dopik lang seta nelitum kedeng ponji, adet abang ke hok ponpe athema MP akehai ta parliament along alangli ta parliament attend dun nangkok lapen anparta interaction program public pen kachingki kachethan laso asai angdeng ta dokok lapen anparta me dak Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan isi katalon laso asai angdeng ta do. Nangtum mathanlo je tharve kethor ke abatai batai joklo pulote monit atum ke kroikre. Kechengsi re-election pu ahut amei ahut ke nangtum theklonglo, halaso ke bang pharo nerkep sirkep bak do. Non ke nangtum ansi bang kopine Ronjit Kramsa pen kachobhong alangtum phreng alam kapekoi ke angton a BJP gunda pu. Lapen ke CM ta gunda pu. Lasi laso a protest along ke ko-an lo kedo. Aphai nangtum theklonglo. Bang thomkep abi dui ma. Dui. Lahei ta kejum ke nangjum bomlo bon. Monit atum kroikre bomlo ke. Chokpo bo. Sa, laso ateng pulote la APHLC atum ke non nang pini ason thakthak nangchepaokdun pulote dopik lang along tin constituency lasi ta. Non penang a festival kelangdun ke latum ke lang theklo sa, ning ke-oi pen. Chinine detlo laphan. Monit than tapong te di. Mantun ke re-election dopo. Mantun ke paragraph 2 pen sub paragraph 7 dak ke keche kebi atum along le ta amen dang than-etji pu nasi ketok do dak. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 nangtum ta lo kecharli ke. Hadak langno constitution along do, hadak si ketok ma nangthan tap. Than tap baran. Lapen bang akhei atum beha bepar klem longle pu. Hala ke Article 19(1)(g) along langno. India solo pulote Bharat arso lo pulote nohok ta klem longlo. Nanglitum ta hu Bihar ta klemdam longlo, hu Delhi ta klem longlo. Tangka poisa do pulote hu Chennai ta klemdam longlo, Bombay ta klemdam longlo. Lasi lahai abang ke kapachopai angsi mati. Lasi monit atum non ke matha kirla bomlo he. Malom sobe aji mati. Lasi non MLA election an alangtum koson monit atum along tin constituency ta non ta monit abang bom na. Kalima kalang. Chokpo. Hem kedukdet keboidet pen kehelo kachongdat dam pen Bangalore along kesung kephodet aputhak ahem atum pen pherangke amei kangni pon. Sonsi Phuloni constituency keparlo Bithepi Kurna Kiling arong amekar Komol Ingti ahem kedukdet pen apiso aso kachepangrengji aphan pura Bangalore state along kachongdat damji aphan Thangthang niphai 12 arni hem pen barlo. Bonta Bangalore arongsopi kele pen sai chongdat longle angku pen alangli Komol Ingti abang menmen keso cholonglok ajok kesung chetong nangkoklo. Alangli Komol Ingti aphan non amat ke ajirpo atum cherap chetosi keso langpon bomlo. Bangso kesung kepholok pen ajok ahem asor Rublin Terangpi lapen asomar banghini atum manghu pronglo. Lasi non Komol Ingti ahem kachevangji aphan anta tangka mate dihin anat kadure thektik anpinlo. Lasi non kesung apor ahut Karbi Anglong kethe keding mate KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MAC Kangbura Killing, MLA Dorsing Ronghang atum aphan nangrapvek tha pusi Komol Ingti achor Rublin Terangpi lapen rong asar atum pen pherangke amei along choningri pon. Lasi Komol Ingti ahem kachevangji aphan nangrapvek nangji pusi pherangke amei along pen batai batai choningri pon lapen kerap kepale nangji adim lake Bank of Baroda account number 21658100023289, customer ID OHC090820 lapen contact number 9864694559 lapen 6901426399 along kerap paleji pulote kerap longpon ikpo pusi alanglitum pen pachini pon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Neli hem asor Komol Ingti aphan lasi kave ajoine kangdap komat doi din pinlo, anke lasi hadak keso cholongdam loklo, koson pen neli lasi Sar Tuliram Ronghang aphan ta choningrilo lasi, nahok pen sitame neli hem asor aphan ma ke nangpachele nangpo, pina badam balam si neli bang choningri dunlo. Nahok pen tame neli hem asor aphan ma ke nangpapale dun nangpo pusi nangchoningri dunlo kethe keding atum aphan ta. Nahok pen tame nangbor-i pidunlo lasi pina ke nangpalevek nangpo pusi chipulo neli bang ke, neli ahin pen ke. Lasi nelitum ta tangka maha ta ave lasi nanglitum aphansi kethe keding atum aphansi nangchokhalo lasi sar aphan tame to nahok pen tame Sar Tuliram Ronghang ta lasi nangbor-i pidun tha si pina ke. Hem nangpachele line aphansi lasi nangbor-i dun tha si sar atum aphan ta choningrilo neli ke. To, pini ladak Phuloni Bithepi along nanglitum pherangke atum aphan nelitum ne chopha pen nanglitum kevang thek apot aphrangsi nelitum akardom pajirlo, kardom. Lasi nelitum kesung alamthe ke lapulo jo, lapu-an pen akesung lo neli ongsar lo Komol Ingti pu alangli osomar ta bikrai lang lapen ahem kecho longledet kejun longledet ajoine. Amatsi kachongdat chotolo avarsai churi dunlo arleng hai. Ambani ke Bangalore pirthe an dunlo, kedun pen arnisi ta kam klem longlelang. Kedun pen masi alangli keso cholong loklo, tomon langno, tipli langno tong chu chovat ani kopilo ne. Ama hadak ma krephit tang ho. Amatsi ke non abang ke hadak pen atum abang ke nangchingthum noi pu alam si ne pulo. Anke nangchingthum noi pulo nelitum ke khoros kadokave apoisa ta ave, koson ma hem ne pacheleji aphan ta. Lasi lahai tangka maha kaduri pen chenglok. Lasi Team Karbi Anglong kechari pon alangli Dr. Tuliram Ronghang ilitum kachinghon nai asar. Khei apharman karjap thip abang, kesung keboi kerapdun Karbi Karbak aphan karjap thip abang. Lasi nelitum choningrilo, aling pen la neli ongsar Komol Ingti aphan la hem arbung arphe nangpachele rokji aphan manga kerap abang ke aling pen nangrapvek tha pusi neli amehai abang neli rihong kep pen chordomlo. Lasi alangli Team Karbi Anglong Howraghat MLA Dorsing Ronghang pen chenglok, alanglitum aphansi nangcherapdunpo un-an pen pusi neli ni alangli pu neli armu pi tame choningrilo, ma neli amat sitame choningridun, ongsar apok sitame, ada mehai apok sitame. Lasi neli pini arni kechoningri abang ke nanglitum aphan nangkepha abang ke la-an avelo. Lasi Team Karbi Anglong kechari asong akehai Dr. Tuliram Ronghang pini angbong pen mat akerap neli pivek tha pusi neli abang ke choningri iklo, kardom. Pini nanglitum, dak nelitum arong lo, Kurna Killing arong, Pula Ingti hem neli mekar lo. Labangso achatai along media nangkelirok te aphrangsi nangtum aphan churun nangji. Lasi ahok lo tema neli ke ladak rong asar lo. Lapu Ingti hem asong ke neli mekar lo. Ba neli phili lo pu ke bang kaprek lo kok lo. Lasi lapu hai lo Komol Ingti pu ahem duri pen ajoine Bangalore si chongdadun pusi pu kedamtang 12 tarik si kedam. Eke hadak lerok pen sodamphit pusi ako puthot ani abirta longthu. Anke non abang ke hadak keso abang serious lo, pini amanang si nangpo pusi pu. Anke pini amanang si nangpo lo nang itum tong selo ke sirung siring nang khai be. Keduk angse, keduk si chongdadam. Son bisa lo jo si. Non abang ke thangsi ne si. Jo la ilitum Karbi Anglong kacharipon team Karbi Anglong kacharipon kachinghon nai Doctor Tuliram Ronghang sir aphansi jasemet ke chuniri lo. Laso osomar atum arbong si ke dong aphan ke non ta hadak si hospital si dolang pusi. Lasi nangli un-an ke cherap chetudun ta laso oso arbong arpi nangpachelirok aphan ke nangliphan si akhalo. Sir CEM Tuliram, Doctor Tuliram Ronghang akhai sir. Lapen te team Karbi Anglong atum jo ladak Phuloni constituency along MAC Kangbura Killing, lapen te Howraghat MLA Dorsing Ronghang akhai aphan sitame kecherap chetudunji aphan suri suri chuningri si alangtum aphan jasemet kardom pajir-iklo. Dhentaghat Model English LP School alongle alam ke keklang. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlopon Dhentaghat Model English LP School alongle along konatne pen kevang keche kebe aso atum dothip mate cheraidet pu bangso alam arjulongsi KSYC asong japo atum adim along an humri dam lapen kopi koson ma pu alam arjudamsi isi kemanghu meme alam abang ke school along kedo mate kelang chari atum dokok aphi ta ningkan 10 ningkan 20 sose keche kebe aso dobomlo. Seta school along asai kedo mate kelang kachari atum sitame chinine ason chekrongdet. Lapen adim along an pale dam pen birta keripdun long ateng ke kethe keding atum ta thangta pupesi donon pusi kiputhu pusi pherangke karju ahut aron ri pen kedo atum nangchethandun. Lapen Korkanthi along kedo kethe keding chini muchot atum jongsi labangso alam ardi en-e lapen non amat prapjin pen katharle asai dengde pulote nelitum KSYC pen sodak chesong ponthu nangkokpo athe school compound arlo amatsi konatne pen kevang keche kebe aso aphan adim aklong kepek puke chetherak ta meme. Lapen aron amatsi ave lapen ladak lake rong mate forest puta kali, dak kacharli athai lasi lason abang ke nelitum kroi un-e pusi KSYC asong japo atum pen pachini pon pusi nelitum apherangke Sami Langso pen Longbomon Ingti birta nangpale. Karbi Student and Youth Council, KSYC pen itum dak Dentaghat ahavar arat atum arding klui pen complain nangpi ajoine itum pini dak vanglo. Lapen itum theklonglo dak Dentaghat High School, Model School do dak LP School aso alongle compound along abang angtan pen nangkachongvir atum dak nangplenghup. Don phli don pho ne do ladak. Lasi latum thang school a-compound along la don phli don pho kosonsi dak dolongpi pen dak ahem arit nangthir pame kam an itum pini manghulo. Apotsi itum pini karju kangtung abang ke school authority atum pen tong la thani padolong ma, ma koson mesi dak dolongpo ladak. Lasi itum pini than kangdaklo dak. Nike ba an apor pikanglo latum aphan. Nike angbong pen atum jongsi dak pen la school compound arlo pen katke ili pute netum keplungpo. Netum ke lahai chinilo. Lasi netum pini than kang amekalo ladak. Nangtum nike angbong mekat nangpo. Lapen ladak netum ar chinilonglo je dak latum nangkarju pen. Ladak penang an arleng kethe kachikrong atum ta involvement do ladak. Latum dak nangdothip abang ke arleng kethe atum ahirjume ta alongsi dak nangdothip pusi pini netum chinilonglo. Lasi lake netum ke kroikre. Lasi nike angbong apor pilo, nike angbong katke ili pute netum ke netum mena vangsi dak ke nangthip thaipo netum ke. Lahai chinilo. Lapen netum dak kevang pen chinilo, school atum tame, school kelang ni SMC pen chenglok la principal atum tame latum thang pupe. Mane latum pu ke dam nangpu ta pupe ta pupe la thane padolong, lasi karju meme a-question dolo. Sitame pini dak kevang pen klangdaklo, school authority lapen arleng kethe atum dak, arleng kethe kechikrong atum, ladak involvement do ajoksi latum, la-an arni pen tame ningkan 21 pen dak nangdohuplo lasi. Lake netum kroikre.